Noj txiv pos na, noj txiv pos daj os, siav tiag. Txiv pos daj siav na, tus me nyuam yaus no tab tom de txiv pos noj na. Koob tig tej pem na Koob. Koj noj tsi os? Koj noj tsi ntawm koj? Noj txiv pos los? Puas qab os? Av los? Tig tuaj pem no soj. Puas qab? Av los? Koj mas keej tshaj yom. Noj txiv pos daj na, leej twg nyiam noj txiv pos thiab no los kuj tuaj saib na. Nyob rau zos Tiaj Txiv Duaj na, txiv pos siav heev na. Txiv pos siav heev li os. Txiv pos daj lug na. Leej twg xav noj txiv pos tuaj na. Qab tiag tiag, qab tiag tiag li. Txiv pos qab plaws na. Leej twg ho nyiam noj txiv pos thiab no kuj kom like kom share thiab na. Pab tiv tam rau kuv thiab na. Tsis qab heev na, txiv pos daj na. Lub caij no txiv pos siav heev twb yog dua na. Qab tiag, qab tiag. Tim niag Hmoob ua liaj ua teb na. Tim Hmoob tej liaj tej teb kev tsheb mus rau puv khu na. Txoj kev no mus tshwm puv khu na. Tim cov tsev tim yog khab thab ham na. Kev mus puag tim pob tsuas tim na.